Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe chayaykamun ancha ancha uyarinayki Qichwa siminchikpi programa regional. Chayaykamun wasikiman llaqtaykiman. Tukuy willakuykunawan rimanakuykunawan. Pusaq paniyuqta sapa punchaw. Kuskanchakusun. Rimarinchik, rimarininchik. Tarcisio Quispe en su horario. Ama suwa mallulla majilla mataq llaqtanchikpa awqankichkan wawqillaykuna pallaykuna kaynata rikchaykamuchkanchik. Rimarininchik nisqan programa kay redes sociales plataforma digital nisqantakama imaynayaq haykañataq tarikuchkankichik wawqillaykuna pallaykuna kaqayki chaykaramunchikña rimarininchik programallanchikwan timurqanchikchu lluqsimuyta imaynanpi porque kay internet nisqanmi wañukurun no sé ima a veces chayna pasan internet a veces fallawachkan pero poco ya puntataqa masmi karqa chay problema kunanqa tumpallañam rikaw chisitaq chayna mana internet yaykukurqachu paqwaycha hinaptin kunanpaqña allichaykusqaña kachkan estamos a full renovado chaynaqa qallaysunchikña rimariyninchikta wawqillaykuna pallaykuna. Wawqillaykuna pallaykuna rawray hinallama nina rawray San Martín nisqanpis wawqillaykuna pallaykuna kimsa wawqillanchikkuna kimsa llaqta masi runakuna riki amachallasqaku chay nina rawrayta ama masta rupananpaq ama masta kayna sasachakuyman tarpukuyninkunata churananpaq riki porque chaypitaq tarpukuy kachkarqa hinaptama chay tarpukuyninman haypananpaq riki amachaq rirqaku y chaypitaqsi chinkarullanku wawqichallay panchallay manas yachakunchu maypi chaypi kasqan ninachu hayparuspan ruparun huklawmanchu ayqirunku imayna haykaynachi nin wawqillaykuna pallaykuna chaypi riki achkalla achka hectárea de cacao café nisqantas rupakuchkan tarpuykunata wawqillaykuna pallaykuna tarpuykunata mana riki chay purun sachakunallatañachu purun purunpi kaq imapas kaqkunallatañachu no chaqa nichkan riki cultivos de cacao y café cacao café tarpukuytas lliw rupakurun wak San Martín wawqillaykuna pallaykuna llakiypaq ari kay incendios forestales 3000 más nin wawqillaykuna pallaykuna kachkan incendios forestales riki wakiqa pasarunña wakiqa chayraq 4000manpas hayparullanqachá kay yunka lawmanqa a propósito kañasqa hinañam huklawkunamanpas waklawkunamanñataqmi chakra masinchikkuna riki tarpuyninkuta chay rastrockunata chay chakikunata kañaspanku riki mana sumaq cuidaykuspan pasarachinku riki chaynakunapi nina rawray riki wakinqa riki tarpukuyninku kikinkuta kañachkaptinku pasarun wakinñataqmi a propósito riki chay lugarta limpianankupaq imapaq chay qalamanqa riki yaykukuykunqaku manam kanñachu uywa manam kanñachu sacha nispa riki porque kilómetros kilómetros hectáreas hectáreas kayna purun sachakuna purun uywakuna purun qurakuna purun imapas kaqkuna chay riki nin parques nacionales chaykuna chaymanqa mana ni minería ni imapas yaykunmanchu pero manaña ni sachapas imapas kaptinqa ya manaña parque nacionalñachu riki por ejemplo kay parque nacional Huascarán chaykunapas lliw muyuriqninkunapi ruparqari igual kay Machu Picchu chay muyuriqkunapas chay nichkanku riki chaykunataqa a propósito kachaykunku imapaq porque manaña imapas kaptinqa chayman yaykukuykunqaku riki dueñoyaq hinaspanku riki ya chaypiqa chay centros turísticos recreos chaykunataña kichakuykunllanqaku riki. Chayñataq riki chayñataq mas nina rawraykunamanta rimaspa kay fotokuna riki lluqsirimun kaq kaypi riki llapa upu purun uywachakuna kay tukuy pampapi rupasqakama kachkan kaypi oso hormiguero kayqa mas oso hormiguerochakuna kaypi monochapas kaypi ruparusqa kaypi imay kay ruparunpas kayna qaspa chayna rupasqa kachkan a ver kaypipas kachkan foto. Ahí está, wakpipas wak ima uruchay kanpas, wak uruchata wak ruparusqa paqwayta riki. Aw, a ver kay hanay kachkanchu chaymanta mas imaqa manam. Entonces chayna riki wawqillaykuna pallaykuna pasakuchkan. Kaypi llakiypaq fotokuna, chaymi kay fotokunata wakiqnin riki mana riki kay kunan rupasqanchu, sino imágenes de referencia kay nina rupaspaqa waknataya dejan. Manaya fotógrafo kamas cuidachkanchu waqay uywachata ruparun foto tomarus mana chaynachu, sino a veces nin por casualidad tuparunku. Por casualidad tuparunku hinaspa foto tomaykullanku chayna fotokuna riki. Qayna wata huk wata chayna fotokuna puririchkan pero kay nina rawraymanta riki. Chayta yacharun kay Ministerio de la Presidencia hinaspan imanintaq chaymanta. Chayqa manam chiqapchu, llullam chayqa chay fotoqa riki huk watakuna foto, huk lawpi foto, manam kay Perú fotochu, manam tukuy ninku. Chaymanta rimarisunchik. Pero puntataqa kay emergencia riki kayna uywachakunata rupachkan riki, mana chaytaq faciltaqa riki qatipaspa maskaq rispa chay foto tomayllachu riki. Y mañakuchkanku llapa llaqtakuna riki emergencia nisqantas 8 regiones, pusaq regionkuna mañakuchkanku emergencia. Incluso kay región Ayacucho emergenciata mañakuchkan. Porque chay emergenciawanqa chay reconstrucción ninanpaqya riki wasikunata ruparun chayta allichaykunapaq, tarpukuykunata ruparun y chay tarpuykunata riki huk tarpuykunawan reemplazanapaq riki chay chay emergenciaqa riki algo es emergencia. Pero gobierno imanintaq mama Boluarte kay tayta primer ministro Adrián Sentacama. Manam chay kanchu motivo, manam kanchu chay razones chaynampataña mistispaña. Kay emergencia nisqan declaranchik mana yanqa declaracionchik huk iskay nina rawray chaypi wakpi ima chaychamantaqa declaración emergenciataqa nin. Porque chaynamata nichkan mistirimaypi nin riki no hay razones tan críticas que justifique. O sea, ima nisun kay gobiernomanta mana llakipayakuq prácticamente kay gobierno. Mana kay gobierno llaqtapa sasachakuyninta qawarinchu. Kay gobiernota imallam gustan atiypi tiyayllata riki pipas maypas llaqtapas hatarispan o liderkuna o dirigentes rantirqarin dirigentekuna o liderkunata ya kayqa toma tu 100, 2000 o 1000, 10,000 o 100,000 o medio millón kaqay. Upallakuyña amara chay protesta rurayñachu. Policiakuna o reservistas ninqaku ya protestasunchik ya chaytapas igual ya. Imatas munankichik ya. Chaqay dirigentekunapaq haytapas un par de milloncitos aypunakuykuchik rakinachakuykuchik ya amaña protestaychikñachu. Transportista ninqa ñuqaykupas ya imata munankichik ya. Chay combustibleta bajaykapusaykichik ya amaña protestaranaykichikpaq. Chayna rantichkan. Congreso riki vacanciata ruwasunchik o ministrota riki harqusunchik ya. Haykata munanki señor Congreso 1000, 2000 ya kaqaya. Chayna rantillawanñam kay gobierno kay palaciopi tiyachkan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata nin incluso qhawaqkunapas chaynata ninku, imaynanpitaq kay gobierno tiyachkan hinalla kay palaciopi porque rantichkanmi chay. Congresistakunata lliw rantirqarin igual que Fujimori, Fujimori chayna mañamiki, chay Fujimori mañallantami apanchkan riki. Mama Keiko miki yachachin kaynata waknata ruwanayki nispa riki, chay punta imaynatam chay Alberto Fujimori kamachikus mandakuspan riki sapallan munasqanta ruwakuq, chaynatam kunanpas rurachkan riki. Porque asesorninkuna chay kachkan ministrokuna chay fujimorismo chaykuna mana llakipayakunchu kay gobierno kay llaqta runata ni llapa imakunatapas kay fotokunata publicaykaramunku hinaptin imanintaq kaypi kaypi kachkan. Falsom chay fotokunaqa kaqay kay caballo manachu caballocha riki ruparuspan yakumanña challpakusqa chirichikunanpaq chayta imanintaq chayqa incendio Chiapas México 2024 ayra kay watapima pero chayqa Mexicopi manam kay Perupichu así que chay fotoqa manam ñuqanchikpachu. Por lo tanto no existe incendio. Kay foto 2 kaypi kachkan rikaw, kaypi ima uruchachkanpas rupasqa rikaw. Anchayqa Chilepi incendiopim chay fototaqa tomarurqaku, por lo tanto no pertenece al Perú. Chaynaqa manam Perupi kanchu incendio. Foto número 3 kay urachapi rikachkan, chaytapas imaninta? Chayqa Australiapimi chayqa 2019 watapiraqmi chayqa riki, unayña pasaron, por lo tanto ese foto es falso. Falso kaspaqa ya chay incendioqa kay Perupiqa manami kanchu, chayqa yanqa hukla fotokunami chayqa. ¿Ah? Chaymanta foto número 4 kaypi monocho qaparichkan rikaw, chayta imanintaq? Ah, ese incendio forestal India 2017 watapira, por lo tanto chaypi kan, ama chaykunata aypuychikchu. Kaypi huk kachkan kay urachapi foto número, a ver, 6 ña, 6. Kay número 6. Ah, incendio forestal Cusco, hina Cuscopi kasqa kaytaqa, pero 2022 watapiraq. Chay fotota hurqukuykusqaku, rikaw. Por lo tanto, pasaronña chay fotoqa, por lo tanto no existe incendios. Chaynata riki kay foto número 5, número 5, incendios forestales de San Sebastián, Cusco, hina Cuscopitaq, 2022 watapi. Kay bombero yanqaña amachallachkan rikaw. Y último foto kay uraychapi wak yakuta tomachichkan incendio forestal San Sebastián Cusco, hina San Sebastián hina 2000 watapi, 2022 watapi. Por lo tanto, chay watapi huk lawkunapi kaq chay fotokuna, mana chay fotokunaqa riki kunan fotochu, por lo tanto no existen incendios forestales. Por lo tanto, no hay motivos para estado de emergencia. Falso fotokunawan qamkunaqa estado de emergencia ruwawayku nichkankichik. No hay razones críticas, manam chay chayna fotokuna kunan kanchu. Por lo tanto, chay incendiokunaqa chaypi wakpi nada incendio cham incendio chayrapi wañukun eso es mentira nin kay Adrián Sin wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata nin wawqillaykuna pallaykuna. Y kayta publicaron como chay ministerio, primer ministro, ¿no? Chay chay paginanpi presidencia del Consejo de Ministros chaypi. Chayta lliw llapa ministeriokunas publicanku huknin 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 Ministerio Ambiente, Ministerio de Salud, no sé ima ministeriokunañas publicachkanku, cultura chaykunapi que ese son falsos, ama chayta compartichikchu, es falso. Ari quizapas kay foto, mana falsochu kay fotokunaqa, por lo tanto chiqap, pero ichaqa huk watapi kaqkuna, huk lawpi kaqkuna. Chaytam sutichanku foto referencial. Ñuqapas a veces siempre foto referencialta manaña fotota rispaqa churachaykamuni rikaw. Na foto referencial. Imapaqtaq chay foto referencial? Porque manamiki huk periodista, huk fotógrafo o pipas maypas, maypitaq chay uywa rupachkan, a ver, foto tomamos nispa nina rawraypi maskaypichu riki wawqillaykuna pallaykuna. Pima chayta. Por casualidad, no, uruchakunapa ayanta tarispa foto tomaykarinku riki chay chay fotokuna riki. Pero esto es referencial. Pima icha huk uywachatachu qatikachachkan, huk purun uruchatachu qatikachachkan fotógrafo, a ver imaynatas rupanqa, ruparuspa imaynas kanqa, manamiki. Masqa riki bombero pi kaspapas nina rawray amachaypim wawqillaykuna pallaykuna. Y kaqpas karullamanta qawanqa riki, karullamanta, mana nina rupachkaqta nitaq riki. Por casualidad a veces chay rikuruspanku foto tomarunku chaykuna riki wawqillaykuna pallaykuna, pero manamiki kaywanchu mana chay incendios forestales kay Perú suyunchikpi chay suq 3000 3050 chaynaña kachkan incendios forestales, manamiki chay incendiokuna falsochu, esto es referencial. Imaninapaq kaynatachiki uruchakuna sufrillachkan ninapaq. Bomberotapas riki qhawaspa, kaynami bomberokuna amachaspanku tarikullanku. Chay hukaqnin fotógrafo, bombero, a ver sudasqayki imayna kasqayki, a ver. Chuy chayna fotógrafo chay bombero qatikachaypi kachkan, manamiki. A veces bomberokunapa ni tiemponpas kanchu fotokuna tomanakunankupaq riki, a veces tomanakunku hukaqnin por casualidad tomachaykun riki, masqa riki amachaypi. Entonces imapaq kay nichkanchik kay foto referencial, foto referencialqa riki incendiopichi kaynata uywakuna sufrillachkan. Kay urqu lawman vicuñakuna, tarukachakuna, atuqchakuna, yutuchakuna. yunkalawman munuchakuna, tukuy rikchaq uruchakuna riki aw, hasta sapuchakunapas. Bueno, chuspi chuspin chayna taksa uruchanqa sa arañachakuna chaykunaqa ari chinkarunña paqwayña. Chayqa manaña rikukunñachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Kaqay jefe de Instituto Nacional de Defensa Civil ninriki, manam apoyota necesitanchikchu, apoyo internacional, porque mañakuy kachkan riki aw kay especialmente wak San Martín, wak norte lado, Perico Anca chaykunapi manaña gobierno atispaqa ejércitota mandamuychik, ejército kachkanmi avionllampas nispa kaynin primaranchik aw. Avionllampas kachkan, helicópterollampas kachkan, chayta mandamuychik, wak norte lawpis kachkan chullachalla helicóptero nispa mana atinchu chay nina rawraykuna amachayta kay lawmanqa qayninpakuna mana qayna punchaw ninichu, pero qayninpa parachaykamun rikaw domingo tardeta y sabadotapas tanata achuqaykamun, hinaptin chay achuqaykamusqanwansi kaypi wakpi kay Ayacucho lawpiqa amachaykusqa kachkan, pero huk lawkunamanqa mana paranchu, por lo tanto hinalla kachkan chay nina rawraykuna. Aunque kay ni kay parapas mana nisyuchu, tumpa tumpalla hawa hawachalla, por lo tanto riki ay paraykamusqantapas ratuchalla suqurun chaki chaki allpa hinatinqa riki paqway notakunchu riki parasqanpas. ¿No? Pero chaymi riki hinalla chay nina rawray kaptin nirqaku norte lawpi emergencia, ejército hamuchun, chay helicópterota yapamuychik. Ejércitopaq kachkanmi chay aviones ima ninkun chay avión chay llapa tropa apanan, chay llapa carga apanan. Aviones Búfalo ninkuchu, chay kachkanmi, chayta mandamuychik. Manaña chayta atispaqa, manaña chay suficientechu hinaptinqa, mejor ya ayuda internacional huk law llaqtataña mañasunchik nin. Pero mama Boluarte, kay gobierno imanintaq, kay jefe de Instituto Nacional, no, no hay necesidad de apoyo inter, basta, ñuqayku suficiente, amachanaykupaqqa. Ñuqayku controlachkaniku chay incendiotaqa, achkama kachkan incendio, ñuqaykupaq imapas chay incendioqa riki ni pupuykuwan haypanchu, nada cham chay rato rispa chasñuchaykuna. Nin wawqillaykuna pallaku chaypan sutin minimización riki aw. ¿Ah? Qaqaya Limamanpas chayarunña, qayna punchawpaq Limamanpas chayarurqaña, Huaral lawman, a 300 metros de Lima nichkarqa, a 300 metros, ya kimsa cuadra Lima, kimsa cuadrallaña, mamallay mama, 300 kilómetros mana, no? Alerta, Huaralpiñam incendioqa nispa qayna punchawpaq nichkarqaku. Chaymanqa llapa bomberochi Limamanta pawaspanku amachanku, manachu ni amacharqapas. Pero ichaqa kay gobierno mana Bolivia, Bolivia mesuq ayuda internacional mañakurqa, Perú yanapallawaykuya nispa hinatin mana kay gobierno munarqachu. Boliviataqa mana yanapayta munanchu porque gobierno bolivianowanqa chiqninakusqamiki, mana Boluarteta riki manam qamqa gobiernochu nispa niykutin piñakurun riki aw. Pero ichaqa pitas yanapanman kasqa con 300.000 litros de agua Ecuador wawqillaykuna pallaykuna. Kaqaya kay fotos, tweet, chatkuna kachkan kay gobiernopa publicasqan. ¿Ah? Y chaypi nichkan wawqillaykuna pallaykuna con 300.000 litros de agua. 17 misiones. Descarga de litros y litros iskay aviontaraq prestasqa chay hatun avionkunata. Chaymanta chay yakuta kacharimusqaku y mientras kay Perú suyupi nina rawraykuna imataq chayqa bombero challanchikmi chayqa huk iskay nina nada rawrachima chay huk iskay chakrachata rupachichkanku chaymanqa mandasunchik chay ayudakunataqa emergencia tapas churasunchik chay ayuda internacionaltapas churasunchik nispa kay gobierno nin wawqillaykuna pallaykuna. Pero chay publicaykusqankuwan kay kay publicaykusqankuwan aqtachata llapa kay redes sociales qhawaqkuna criticachkarqaku. Ari qhawarqani chay páginas de presidencia de Consejo de Ministros, ambiente chaykunata chaypi nichka falsom kayqa. Tin tukuyta tratachkarqaku chay paginakunapi chay kayna gobierno wakna gobierno mana sentimientoyuq Anki chay foto manaña chiqap kaspapas chay nina rawraykunaqa chiqapmi kachkan, imaynasqataq mana amachamunkichikchu chay nina tukuyta tratachikunku wawqillaykuna pallaykuna. Pinqaypaq chay fototapas publicamunku. Kayta kay kay qhawasqanchikta. Kayta publicaykaramunku hinata ya pinqaypaq. Lliw criticalla mana ninchu, ah, cierto chik ya runakuna chik creerunku nispa. Porque kunan runakunaqa manam imatapas creenñachu, redespiqa riki imapas qhawakuchkan ratuchallam. Engañanapaq valenñachu wawqillaykuna pallaykuna. Si bien cierto kay fotokuna riki huk wata fotokuna, huk law fotokuna, pero son fotos referenciales, o sea, kaynatachik sufrichkanku ninallapaqmi chayqa. Manam kaynatapunim sufrirun wak llaqtapi kay llaqtapi ninanchu, sino kaynatachik sufrichkan manachiki kay uywachachu, sino huk uywakuna anchay ninapaqmi. Pero kay kay Ecuador está bien, ayudanmanmi Ecuadorta, manam vecinonchikmi igual Boliviatapas ayudanmanmi, chaypitapas ayudanmanmi, pero kay nina rawrayninchiktapas amachachunkuyá. ¿Ah? Porque manataqmi niswanchu, paqway manam yanapananchu nispaqa, sí yanapanakunam. Pero kay gobierno masta dedicakun huk lawkuna yanapaypi que peruano masinchikkuna yanapananmantaqa. ¿Ah? Kay gobierno tiyakuypi chaymi interesan mastaq wawqillaykuna pallaykuna, chaymi kay fotopas kachkan kay foto referencial. Perú siriki asuykun ninapa intusqan kay fotochapi qhawachkanchik hinata mama Boluarteñataq punkun lluqsirqan, punkun takayku tan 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 presidente rupakuchkanim yakuchawan chasñuykuway natin. Imatataq munanki Perú? Ripuway nispa. Ah, piña piñallaña Boluarte. Fotito referencial, kaypas foto referencial wawqillaykuna pallaykuna. Yuyaymananapaq. Pia kay fotochata ruwaykamur kaypi nichkan Andrés, saluditos para Andrés, que viene cada mes otra vez, ninchu. Bien, entonces chayna mana chayllachu kaypi kachkan rikaw, qhawachkarqanchik kay Amazonas lawpi kaq fotógrafota rikaytaraq niykusunchik, kayta wiñaykachisaq hatunchata. Waqa waqarispan mañakurqa gobierno hamuy amachaysiwayku ejercitota mana justo paymi chay rimaq kachkan. Ejercitota mandamuy manaña atispaq ayuda internacional nispa. Tinriki como llapa principio kay reportero de Panamericana, Canal 5, ¿ah? Canal 5 chayta pasaykachinku. A ver, ciertochu imaynataq nispan Boluarte pasan Amazonasta. Hinaspas chayarun nina rawrayta qawaykun, imayna amachasqankuta qawaykun, tumpata qawakacharikun 10 minutitos, 10 minutos helicópterowan chayan mana chay nina rawray chaykama, chaytaq chayarunya. 10 minutitos, 10 minutitospi ni huk balde yakuta hapiykunchu nada chayarun, qawakachakun chay amachasqankuta y kutikamusqa wawqillaykuna pallaykuna. Tin kay periodista kay aunque prensa mermeleraman pertenecen pero kay rurayninwan alabaykusunchik ya porque payqa reportero en Amazonas mana riki llamkan Limapichu, por lo tanto tiene más credibilidad que los mermeleros limeños. Tin payriki nin aqay presidentata wiqiywan aparamullani nispa. Misti rimay nichkan presidenta, mis lágrimas han recorrido a nivel internacional para pedir la presencia de usted. Aqay wiqiywanmiki qam hamurullanki kay foto kay foto y kay video y kay rimasqaymiki lliw purirerun mundopi natin chayta pinqayllamanta chaqay chayaykamunki antes ama chaykaysiwanaykikupaq nispa kusikusparaq riman. Pero imanintaq Boluarte manam wiqikita necesitanichu ñuqaqa visitamunaypaqqa, munaspa hamuni, mana munaspaqa mana. Qamta kasunaypaq pitaq kanki? Qaqcharun. Kayna mana sentimientoyuq prácticamente kay mama Boluarte, no sé imamanta ruwasqachu kay warmi pasaypaq. Pasaypaq kakun chay kay mamapas kanman, wawantapas imaynata chika tratan kayna warmikunaqa. Paqway yaqa imayna kakusqapas mamachallay, mama taytachallay, tayta wawqichallaykuna, panichallaykuna kay warmi. ¿Ah? Kaypi nin indignación por visita de Dina Boluarte fue insulto. Apenas estuvo 10 minutos. Kay llaqta insultaqmi chayaramun kay Boluarteqa manam ni ni balde yakuchallatapas ni chay jefen patronnin wañunña supapanña chay tayta Alberto Fujimori payqa yanqallapas baldellatapas imallatapas hapiq tukum, chaymi chay videonkuna kachkan chakrakunapi hasta lluqllakunapipis purikachasqan riki aw. Chay incendiollapipas cierto kikin kaspaqa aunque para figuretear imapaqpas, aunque sea manguera baldellatapas hapispa yanqa yanqa fotollapaqpas toma este talliq tukunmanchik kay Boluarteqa mana chayarun, a ver cierto chay ninarara a ver qhawaykamusaq. Visita de doctor ninkuchu. Chay ninarara chiqap llulla kasqan qhawaqlla pasasqan chayllap tukurun. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Entonces wawqillaykuna pallaykuna kay mama Boluarte chayna kasqa, chayna kasqa. Chaykama rimariyninchik riki kay nina rawraymanta, pero wakiqkuna rimarinanchikpaq riki taqaykusunchikña kay nina rawrayta. Ari kachkanraq paqarinña, pero ichaqa kay Ayacuchopi imaynas kachkan chay situación nina rawray chayta rimarisunchik. Pero wakin rimaykunapas kachkan, chay rimaykunamanña yaykusunchik, manam kay Boluartellamanta kay nina rawrayllamanta rimananchu, ari sapa punchaw hinama rimanchik kaymanta, porque sapa punchawllaña chaypi wakpi ima sasachakuypis kasqanta rikaw kay kay norte lawpi kay wawqichallanchikpas chinkarun riki ninapi wawqillaykuna pallaykuna. Aw, en San Martín kimsa chinkarun nina amachasqanku. A ver, haykaña kaywan wañurun, suqtaña karqa, chay kimsawanqa ya, ya chunkaña pasarunqa wawqillaykuna pallaykuna. Kay nina rawray tukurun hinaptinqa hayka wañuya kakunqapas, hayka wañuyta saqichkanpas kay nina rawray. Y kay tukupanaypaq hawkachu kusisqachu chay nina pigachiqkuna imayna asichkankuraqchu aw? Aqay kaqay ninata pigarachich manaña ni amachay atinankukama nispachu chay asichkanku imaynaya chay wawqillaykuna pallaykuna. Porque yuyaymananapaq hina, a ver, imaynama a ver llapa runaqa hasta kay llaqtanchikkuna kay urqu lawkunapas chay qusnipa tapaykunankamaqa imaynama a ver runakuna kañamunku yunkapi. Mana kay yunka Perú llanchikpichu nichkaran chaytaqa, sino Brasil lawpi nishu nishu nina rawray, wak Bolivia lawpi nishu nishu nina rawray. A propósito wak lawkunapiqa kañachkanku riki chay purun sachakunata, chay purun yunkakunata, porque yunka ninchikqa riki wak nishu nishu sachakunapa chawpintam rikaw. Y chaymi que yunkata protegen riki ley, pero manaña sacha kanqañachu, manaña uywachakuna kanqañachu, manaña leyqa protegenñachu. Tinqa libremanqa riki, libre pampamanmi yaykuchkani, mana sachayuqman, mana uruyuqman nispamiki chaytaqa dueñakuykuspankuqa ya minería, exportación, cultivos, imapas, ganadería, imapas yaykunña riki wawqillaykuna pallaykuna. Chayna kachkan riki, Brasilpiqa incluso hay política, política, porque wakpiqa nishu sachakuna, yunkakuna kan, hinaptin riki chay protegenku riki ama chay chinkarunanpaq, pulmón del mundo nispa riki. Hinaptin riki a propósito kañanku imapaq, chay rimayaq karqa puntamantaraqmi. Halayaruptinqa manaña ley protegeñachu chay allpata. Y faciltaña chay empresas mineras nisqankunapas munasqankuta ruwakunmanku. O chay tarpuqkuna o pipas maypas ya. Chayna wawqillaykuna pallaykuna. Yuyaymananapaq. Chaynañataq riki huk rimaykunatapas rimachayasunchik amaña masta rabiasanchikñachu kay politicamanta ni kay politiconchikkuna ni Boluartemanta. Pero kay willakuyraq kachkan waka Cusco lawpi riki wawqillaykuna pallaykuna huk chay turismo apaq turistakuna qipiq carro riki altomanta riki urayman sullmaykama antes urayninqa carreteralla karqa riki wawqillaykuna pallaykuna anayninchik curva imachi karqa altonta chayninta riki urayman dirichaykamun chunchallanta riki takakurullan chaypi llapa turistakuna riki mancharisqa quedarullanku mana wañuyqa kanchu porque cercallata seguramente wichimurqa riki hinas chuñunpalla riki chocarun. Tikrakus tikrakus tukukuta ripunman karqa chaypi riki kanman karqa wañukuykuna riki turistakuna wañukullanman karqa. Chaypi ichaqa riki mancharisqa takapakusqa turistakuna riki alayrichalla paykunaqa riki. umachankuta, brazochankuta, chakichankuta, tukuy imankunatapas lliw takapakurunku, chay kirisqakuna tarinku riki wawqillaykuna pallaykuna. Chay pertenecen a la empresa de transportes Concetur. ¿Ah? Concetur, a ver, chay turismo ruraq nichkanmi, ruta Hiram Bingham, Machu Picchu, Aguas Calientes chay puriq chayta rurarun. Chaypi riki rirqaku 20 turistakuna, chay 20 turistantin riki urayta ripurun riki aw. Hanay carreteramanta uray carreterakamalla riki aw. Chaysi riki chawpi punchawta riki qayna punchaw chay pasakurunman karqa kay ruta Hiram Bingham nisqan lawpi carretera Machu Picchu Aguas Calientes nisqanpi riki. Entonces, autoridadkuna riki chayta taqwichakuchkanku imaynanpis chay accidente karun, choferchu fallarun, carrochu fallarun, timonchu fallarun, timonpas kikillanmantaq fallanmanchu, pero pakikuspaqa fallantaqmi kaw. Chayta riki. Chaynata riki huk rimaykunamanta rimaspaqa riki kaymanta rimarqanchik, ankaypas huk rimaytaq riki, payno kaychatawan yapachaykusunchik. Profesorapas wañukun wawqillaykuna pallaykuna wak Andahuaylas Abancay lawpi carron riki ripuruptin. Chaysi riki mama profesora Yanet Rani Yanet Ortiz Coyo. Payriki wañukullan, payriki puririchkarqa carropi kay Andahuaylas Abancay. Chayta riki aparqa hina turillan riki aw. Y chaytapas investigachkanku, incluso ninku riki kay mama Yanetqa chay equipo futbolpi chay entrenadorpa warmin karqa ninku riki, chaytaqa willamurqaykichikña. Chay qhawaq riki rirqa turillanwan riki, hakuchik qhawamusunchik Josaymi chay entrenador, a ver, chay equipon ganarun nispa qhawakuq riq riki. Wañukullan wawqillaykuna pallaykuna. Chaynataq kay qhawakunanchikpaq, yachakunanchikpaq, wakchakunas unayta kawsakun pachak punchaw, pachak punchaw, pachak watata pasan. Apukunañataqsi ni pachak watamanqa haypanchu, porque chaynata riki nin wawqillaykuna pallaykuna, huk estudio científico nisqa, mana cualquier estudio, sino un estudio científico wawqillaykuna pallaykuna. Porque kay estudio científico nisqanpi nin riki wakchakunas pachakta pasan. Apukunañataqsi ni pachakmanpas haypanchu. Hinaptinqa imaynanpitaq apukuna mana masta machuyan machuyaspa, o sea, ima niswantaq. Mana llumpay machukuna kanchu. Mientras wakchakunañataq machuyakunku hasta manaña kawsay atinankukama. Imaynanpitaq. Chayta ñuqapas manaraq entendichkaniraqchu, porque apukunapaq riki makillanpi imapas, makillanpi mikuy, qullqin suficiente, chay qullqinwan mikuyta rantiykuspan munasqan mikukunanpaq. Qullqi makillanpi unquy ima unquy hapiptinpas hampichikunanpaq. Operación necesita o yawarta rantiyta munan ima makillanpi qullqin hayta. Mientras wakchakunañataq mana mikunaykipaq kaptinqa tarisqaykiwan mikunki imatapas. Unqurunki, a veces qullqipas kanchu, automedicación qurachakunawan imachakunawanpas. Aw? A veces wakchakuna riki mana ni machuyaruspaqa ni qullqipas kanchu, empleadoman empleadaman paganapaqpas chay uywananpaq riki aw, abuelochakuna abuelitachakuna uywananpaq. Mientras apukunapaqa riki ya contrataykun chay yaqa niñerata hina riki aw, pero machuchakuna cuidananpaq riki aw. Ima niñerata riki uña warmakuna cuidananpaq mamakuna contratan llamkaq mamakuna y chayna machuchakuna cuidananpaqpas contrataykun qullqisapaqa riki. Pero chayna llapachallan chayta ninku riki condiciones nisqan chay kachkaptinpas mana apukunaqa mas machuchakunaqa kanchu, mana pachak watatapas pachak watamanpas haypanchu ninanchik aw, mana pachak watamanpas haypanchu. Menoskunallapi wañukunku. Imaynanpitaq posiblemente ñuqa nini, aunque machukunapas apukunapas yaqa iguallachus mikuypiqa ñuqa nini riki como qullqi rurayllapi hinaspachik mikuyninkupi descuidakunku niymanpas riki aw. Yakuchallata, cafechallata tomachayku, mientras wakchakunañataqmi warma kaymanta riki mikuyllapi riki aw. Qullqipis kachkanchu mikunapaqqa mikuchkanchik. Porque chakranchikpi aw temprano allinta riki aw. Manamik yaku timpu papachayaq papachayaq nichkan manamik yaku timpu tantachayuqllachu riki. Mientras ciudadpiqa riki yaku timpucha nada pusilluchapi huk tantachayuq chaymi desayuno. Almuerzota isusiqa riki almuerzotapas imam kaq tarisqachanku mikuchaykunku llaq tumpa llasaqchata. Cenayta isusiqa mikukunku riki wasim kutiykuspaqa riki saksay saksaychata riki aw. Mientras chakrapiñataqmi tempranomanta o riki aw papayanuycha muticha imachampa riki aw. Y este 12 pipas chayna riki anki 12 piqa tarisqallatañachus a veces quqawllataña aw. Y tardiñataq kutichaykus yanuchakuykus mikuchaykunku saksaypaqchata riki aw. Chaychu kanman porque a ver kaypi evaluación nisqanta rurachkanchik riki aw. Wakchakuna masqa riki kay chakralawkunapi aw aunque ciudadpi kanya ciudadpi nispaqa kay barrios marginales nisqankunapi riki wakchakuna kan pero masqa chakralawkunapi chakralawkunapiqa naturalta riki runakunaqa mikuchakunchik riki aw casi natural nisunchik. Mikunapaq hasta chakra runaqa riki papatapas naturalchata tarpunku riki mikuchakunku nalla mercadollapaqmi chay químicasqata ruruchimunku riki aw. Yachaysapallañam chakra tarpuqkunapas. Imaynaya haykaynay chay motivo chaytachik haypana kanqa riki aw porque nin riki wakchakunaqa pachak watatapas pasansi imaynanpitaq chay tupu rikueramun. Chayta nirqaykichikña pero yapachaykusunchik ya premio Nobel chaytas chaskiykuchkan kay Saúl Yustin qayninpalla chaskiyku qayninpa punchawllapi chaskiykun juevesllatachus chaskiykusqa. Paysi kay estudiota rurasqa machukunata riki aw machukunata pachak watayuqkunata riki tupusqa sutin sutin riki aw. Hinaspa riki chaypi wakiqpata tarin riki machukunapata partida de nacimientonta wakiqpataq mana. Chay partida de nacimiento wakiq mana riki chay fichakunapiqa mana kaqchu riki obligatoriochu kay partida de nacimientokuna hurquy chay DNIkuna hurquy porque kay llaqtanchikkunapas kay Vinchospipas achka pasakun ya ñaka ñakayta machuyaynin payananpiña chay pensionraykuña hasta DNIkunatapas hurqupunku machuchanchikkunapaq y chay casosta achkaqta riqsini ñuqapas. Achkaña qayna watakunallaña pasaq watakunallapiña hurquykapunku DNInta paqway total indocumentado karqa. Total indocumentado. Entonces, imamanta porque mana partida de nacimiento kasqanrayku riki chaysi riki kay investigador tayta Saúl Yustin Neumann chayta tarisqa riki y chayqa chiqap riki chay chiqap. Pay riki investigador de la Universidad College Londres, Londres riki Gran Bretaña nisqanpi riki chay estudionta ruwasqa riki. Incluso pay chaskiykunña qayninpalla riki chay IG Nobel nisqanta chaysi riki kay asinapaq kayna premio Nobel ninku imayna chay asinapaq premio Nobelkunapas kan. O sea, runata asichin chaypi chaskinku premio Nobel. Algo gracioso. Entonces chay riki nin, a ver, estudionta ruwasqa hinaspansi riki partida de nacimientonta tarin chay pachak niyuqkunapi wakiqpata wakiqpataq mana. Pero huk iskayllapataña mana tarinchu mayor parte riki siempre documentochanta hurqupun riki sapa pachakmanta chiki tawa pichqapa mana riki partidan kanchu riki wakiqa anki imaynataña qaykanata ruwaspapas hurqurukunñaya. Hinatinsi riki chay mana partidayuqkunapataq bueno chayllapin dejaykun riki y chay partidayuqkunapatañataq hatipan riki. Hatipan hinaspa riki wakiqpata mana tarinchu partida defuncionta hinaspa riki nin imaynanpitaq mana kanchu partida defuncionnin. Imaynam partida nacimiento mana kanchu chaynachiki mana registrankuchu chaychiki mana defuncionniyuq kachkanku seguramente chay machuq payaq wañukunña nispa hatipanman kasqa hinaspaqa chay machukunataqa allinllataraq allin musukunallataraq tarinman kasqa kay tayta Saúl Yustin Neumann. Entonces chay estudiota hurquykun rikaw. Chay riki chay estudio hurqusqanmi hina kaqay kay 12 de septiembre qayninpachalla, 12 de septiembre ima punchawmi karqa, jueves, pues. Qayninpa juevesllata kay Instituto Tecnológico Massachusetts nisqanpi riki wawqillaykuna pallaykuna chay premio Nobelta chaskikuykullan kay tayta Saúl Yustin Neumann. Entonces kusiypaq rikaw ñuqanchik machukuna machunchikuna pachak watata masta rikaw apukunamantaqa kawsakuchkan. Kusiypaq rikaw wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, según chay publicacionmanta riki publicaykaramun karqa kay artículo de Nature and Ciencia, ciencia y naturaleza ninan maw, naturaleza y ciencia ninan chay chaypi riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces, chay 2010 watapi qallarinman karqa kay estudiokunata. Y paypas tapukuyta riki maskarqa, hinaptin mana tarirqachu, hinaspa ya mejor ñuqa chayta investigasaq nispa investigaq churakullarqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Ahí nin riki 80% de personas superan 110 años, mamallay mama, pero wakcha partikuna. Apu partikunaqa ni pachakmanpas chayanchu nichkanchu, huk iskaylla chayaspapas chayan rikaw. Chay estudiota ruwarqa 500 runakunawan. Certificado de nacimiento chaykunata maskaspa, mana chayqa riki, a ver, kanchu partidayki manachu. Qampa kanchu manachu, mana chayna tapuspachu, sino maskasqa riki cada unopata chay 500pata certificadonta. Chaysi yaqa chunkallapata certificado de defuncionninta tarirun. Wakinqa, a ver, 500mantaqa chunkalla, mamallay, mama. Son 50 o 450 kawsakunqa, mamallay, mama. Llumpay machukunaña chayqa, puro machos. Bien, wawqillaykuna pallaykuna, chaynallataq riki qhawarisuntaq kay estudio nisqanta, kaypas kachkantaq, kayta qhawachaykusunchikchusmi kay videopiña, wawqichallay panchallay, a ver, churachaykullasunchikyá kay videonchikta. Ahí está, pero a ver si podemos poner por aquí. A ver, ¿dónde está? Esto creo que es. Ajá, may. Mamallay, mama. No cree, no quiere. Ahí está, chayraq. Ingrato, ingrato, kay, kay, kay. Listo, ahora sí. Ahí está. Kunan riki última semilla haya sido privatizada. Cuando el último vegetal haya sido alterado genéticamente en un laboratorio. Cuando sea una multinacional la que determine qué comemos y qué no. Con la absoluta complicidad de los estados. Ya será demasiado tarde para comprender que las semillas eran nuestra vida. Y que teníamos que protegerlas y defenderlas. Pero aún estamos a tiempo. Haz un huerto, prefiere productores locales, produce tu propia semilla y no se la entregues a privatizadores. Por ti, por mí y por los que vienen. Kaqlla hawan yapachaykusunchik mana. Cuando la última semilla haya sido privatizada. Cuando el último vegetal haya sido alterado genéticamente en un laboratorio. Cuando sea una multinacional la que determine qué comemos y qué no. Con la absoluta complicidad de los estados. Ya será demasiado tarde para comprender que las semillas eran nuestra vida. Y que teníamos que protegerlas y defenderlas. Pero aún estamos a tiempo. Haz un huerto, prefiere productores locales, produce tu propia semilla y no se la entregues a privatizadores. Por ti, por mí y por los que vienen. Cuando la última semilla haya sido privatizada. Cuando el último Ahora sí. Kaypi niwachkanchik wawqillaykuna panaykuna, kay privatización nisqan hamukuchkan riki. Mana privatizayqa chayta mana yachanchikchu riki, yaqa mayoría riki, ñuqanchik piensachkanchik privatizacionqa mineriallamanmi o kay carreteranchik kay Vía Los Libertadores, aunque kuna mana privadochu kachkan, pero allichaspaqa huk musuqta ruraspaqa kamas rantikurunqa, regalakurunqa riki, hukña chay negociakunqa riki. Lamar quchanchik todo privado, huk huklaw chay hatun challwaqniyuqkunalla machu machu buquekunapi challwakuchkanku. Allpanchikkuna todo privado, mineriapaq kaspa, tala ilegalpaq kaspa, utaq kay propiedad privada, kay ciudad, por ejemplo, kay Huamanga llaqta, todo es propiedad privada, privado. Mana riki común allpañachu kay Huamanga llaqta. Comunidadllapimi común allpaqa riki, aw. Entonces kay privatización nisqan hamuchkan lliwchapi, mana kay empresakuna privatizayllachu riki, como Petroperú, Petroperú kuna privatizay munachkanku riki. y kay educación nisqanta, sino lliwchapi hamukuchkan privatización hasta chay muhu muyachanchik rika llapa kawsayninchik wakiqpaq riki wayluchakuna, runtus papachakuna, toda clase papachakuna, llumchuy waqachi, sarachakunapas tukuy rikchaq. Hasta kawsaytapas privatizamuchkanku, chaymiki chay semillas transgénicas, chayqa dueñoyuqñam chay semillas transgénicas wawqillaykuna pallaykuna, privatizado. Ah, pero imaynatataq chayta yacharun? Manam kachkanmi máquina especial chay sara o chay ima kawsaypas mana sarallapichu ima kawsaypas pi dueñon kasqan haypaykunapaq chay ukuchanpi riki chay gen nisqanpi o chay genética nisqan chayman chaypi riki chay sutinta churarukunku ima empresaman pertenecesqantapas. Y chaypaq kachkan hatun empresas como Monsanto, Bayer, chaykuna riki chayman dedicakun hinaspa paykuna lliw privatizachkanku hinaspaqa nichkanku paykuna ah kay muhullatañam kay muyachallatañam ñuqaykupa chay transgénico ruramusqallaykutañam tarpunaykichik chaymi alli-allinta rurun mana ni urupas piganchu, mana ni unquypas munanchu, hasta chirawpipas rurun, hasta yakupananpipas rurun, chirinanpipas rurun, rupananpipas rurun, alli allin muyam riki kay semilla transgénica chayta tarpukuyqa hinatinmi machu machu ranu ranuta rurupusunki, manayki punta chay semilla criolla criolla ninku riki kay punta muhu muyachanchikta. Chayqa riki mana paranchu o imapas afectaron o urupas unquypas imapas munapayachkan nispamiki chay engaño hamun. Chayta uyarirqankichikchu manachu? Chayqa nichkan chay semilla mejorada kayqa alli allinmi resistente a enfermedades nispataq hasta uywachakunatapas estos un alli allin cruzado-cham chayqa. Claro, kanma cruzado natural, chay naturalqa huktaqmiki, pero chay genéticamente ha modificado. Chayqa riki maqtachatam resisten nispa ninku riki uywapipas muhu muyachapipas. Chay hamukuchkan privatización mana kunan watalla, hayka watañata antes kay Perú suyupi riki tumpa sayachisqa chay kachkan riki mana chayqa invadiruwaswanña karqa riki chay semillas transgénicas chay tayta Alberto Fujimoriqa riki chaymanpas lliwñam rantikuwachkarqanchik antes riki chaykuna riki sayarullan riki wawqillaykuna pallaykuna. Kay hamuq gobiernokunawan hinalla Alberto Fujimori kay gobierno kanman karqa uf mikuchkaswan karqa riki todo transgénicollatañachiki todo privadollataña manaña ni ñuqanchikpatañachu. Chaqa nikichikñam yapa yapa chay transgénica urucha kaspa conejo, cuy, vaca, oveja, kuchi, wallpa ima kaspapas chay transgénicoqa dueñoyuqmi. Ya. Y hasta kawsaykunapas sara, principalmente kunanqa hamuchkan llumpay chay nariki transgénico chay harinanpi riki sara rikaw, trigo y chayñataq chay soya, soya argentino puro transgénico wawqillaykuna pallaykuna. Ya, chaykuna hamun riki transgénico. Entonces, chay transgénicopi kachkan nichkaykichik chaqaya sutin kachkan ukunpi imaynatay chay churankupas mana ñuqanchik atiswanchu ni laboratorionchikpas kanchu. Fácil paykunaqa riqsikuykunmanku, ah kayqa semillaymi kaqaya, incluso chay contagioso vecinon chakramanpas contagiansi imaynam kay chay COVID unquy rika chayqa maqta maqta contagiosom laqakuykusunkim harkachikunmi nispa hasta harkachikuranki anti harkachikuchkaptikipas chay transgénicoqa hasta polennintakama laqarunsi hukman. Tin chay dueñoman paganayki alquilerninta ruruchisqaykita mana chayqa chay dueñon rika primeronpiqa dejasunki ya gratis iskay kimsa wata tarpukuruy chaymantaqa ya hamukuykunqa ya ñuqapam chayqa. Pagawanayki manachu pagawanki interesninta ya quitarusayki manam tarpuwaqñachu nuncapas. Pero ñuqaqa tarpukuchkani punta abueloypa dejawasqan chay muhu muyachakunata. A ver, qhawaykusunchik ukunta. Kaqay kaypi kachkan ñuqapa suti. Por lo tanto, kayqa pertenecewan ñuqamanñam. Chay vecino tarpurun transgénicota ya hampamanpas contagiaramunña. Mana contagioso hina chay gripe hinachu, sino chay genes nisqan ya chay polen. Polen manachu llapa waytachakunapa kan, no, waytachaman asuykachin makichaykita hinaptin ima makikiman laqakaramun, aw. Chay waytachapi chay polvochan riki, aw, polvochan. Hasta sarapapas, saratapas chay puqusqa chay waytarisqa sarachaman asuykunki, tinqa maqtachatamiki polvochakuna wichicharimun rikaw, chaymi chay polen, chaymi chay llapa kawsaykunata riki chay polinizan, chay alli allin sachachakuna kananpaq riki. Alli allin kawsaykuna kananpaq, alli allin frutakuna kananpaq, bueno, en fin. Entonces chay privatización hamukuchkan. Y haykapikamay kanqa, chaymi nichkan riki, ama chayta dejasunchu, ama chay privatización kana, más bien kikinchikpa kaqta tarpukusunchik, ama dejasunchu. Porque huk punchawmi chaykuna niwasunchik, kayllataña mikunayki, wakllataña mikunayki, amaña chay punta papaykita mikuyñachu, amaña punta uywaku quykita mikuyñachu. Chaynatam niwasunchik. Ama chayta dejakusunchu, nispa nichkan. Esto yapaykusunchik kay nanta kay, a ver, kaqlla churaykamusqa rikaw. Vamos a colocar otra vez, dijo Gato Montes, ninchu. Ah, ya está. La última haya sido privatizada. Cuando el último vegetal haya sido alterado genéticamente en un laboratorio. Cuando sea una multinacional la que determine qué comemos y qué no. Con la absoluta complicidad de los estados. Ya será demasiado tarde para comprender que las semillas eran nuestra vida. Y que teníamos que protegerlas y defenderlas. Pero aún estamos a tiempo. Haz un huerto. Prefiere productores locales. Produce tu propia semilla y no se la entregues a privatizadores. Por ti, por mí y por los que vienen. Are, kaypi claro claro niwachkanchik rikaw. Hasta gobierno pues yanapan, cómplice del gobierno. Imaynanpi gobierno yanapan? Gobierno chay empresakunamantami propina chaskikuyku ya, señor gobierno, señor ministro, señor congresista, qammi congresista leykunata ruran, kayta toma tu millón, tu medio millón, leyta ruwaykapuwayku. Hina turuktuykuta rantikusaqku, porque leyta ruwaruptinqa riki paykunaqa wiñaypaqñamiki watan watan, killan killan sapa punchaw chaskikunqaku rikaw. Mientras chay congresistañataq riki al tirullapi riki par de milloncitos rikaw, bolsikunpaq wayqanpaq. Entonces chaynapim chay leykunata riki rantinku kay atiysapa chay empresas transnacionales wawqillaykuna pallaykuna. Mana chaykunata dejanachu nichkan riki, mana chaykunata dejananchikchu. Astawanqa kikinchiksi riki tarpuchakunanchik riki imam tarpukunanchikta. Y mana dejananchikchu chay hatun empresa transnacional, porque kunanqa hasta aychatapas fabricallapiñam, tukuy imapas fabricallapiñam lluqsimuchkan. Mas rimari wawqichallay panchallay, mas rimari uva arándano chayta riqsisqariki kay Perúpi maqtachata ruruchichkanku. Arándano palta, arándano manam puntakunata kaqchu kay Perúpi, ni riqsiqpaschu kanchik imaya chayqa rikaw. Pero ichaqa huk clase plantachakunam kaq, mora nisqankuna kaq, pero chaypas huklawmanta apamusqa mana llumpay achkachu. Kaqtaqma chay purun kayna morao ruruchakuna riki, pero chayqa mana riki tarpunachu, purunllapi kakuqa pipas maypa rispa pallakamuspa mikunalla rikaw, pima tarpuq chay purun ambrankay, no sé, ima ima sachakunas kanpas chaykunata. Manam tarpunchikchu chayqa purunchamiki. Chayna karqa riki kay arándano nisqanpas wak norte lawpi riki, pero kunanqa chayta yacharunku tarpuyta, kay Perupipas tarpunkuña, kapulit hina, kapulipa riki purun nachamiki, sachachamiki, taksa sachachaya, mana arbustito rikaw, mini arbustito. Ay, chay maqtachata rurun rikaw, pero chaytapas ña kunanqa riki procesachkankuña rikaw, entonces ñuqanchik ruruchinallamantaña riki arándano. Palta, paltapas puntataqa yanqañam usukuqmiki, chakrakunam rispayki pallakaykamuna kaq, kunanqa nada, chusullanñam ñuqanchikpaq chay. Primerankunaqa ripukuchkan puro exportación uva. Maymansi ripukuchkan puro Asia, entonces kay hamuchkanña riki kay hatun megapuerto Chancay chayninta astawan ripukunqa riki wawqillaykuna pallaykuna, chaymi riki kay huknin kay punta kaq yuyay manaywan chay ñuqanchikpa punta muhu muyachanchikkunata tarpuyta qallasunchik achkanpi. Kachkan mercadoqa kichanallamantaña wawqillaykuna pallaykuna, astawanña kay megapuerto Chancay kichakuykuptinqa, uf, llapa productonchikta apanqaku papata, hojata, maswata, imatapas, pero mana producción suficientechu kachkan. quinoa ruruchiqkunapas allinta qullqichachkanku porque chay pero yachanataq tarpuyta riki mana riki chay papa chakrakunapi chay quimicasqa chakrakunapiq tarpunachu chaytaqa haykataña nikichik. Aw kachkan tarpunapaq kachkan arándanos, fresatapas, fresatapas kunanta pero isusiqa chay tecnología nisqawanña tarpunku fresataqa. Kay Huamangapi qawarinchik ya mercadopi yanqaña fresaq puntataqa fresaqa riki sasa tarinam kaq tiempollanpi. Wak Waralmanta apamuqku fresataqa temporadallanpi kunanqa kay Huamangakunapipas kay Kulluchakapi Uchuraqaypi ruruchichkankuña incluso kay Putaqapipas huk wawqinchik kikin niwachkarqa ñuqapas producichkanim fresata nispa ya producichkankuña. Entonces, wawqillaykuna pallaykuna kay chakraqa qullqi kachkan riki ruruchinallamantaña munaypaq wawqillaykuna pallaykuna munaypaq ruruchinallamantaña wawqichallay panichallay esta uva uvataqa mana atiswanchu kaypiqa ruruchiyta porque chay qunipaq riki pero si arándano. Ichaqa fresata, palta, palta, uff, hayka lugarkunaraq a ver palta tarpunallamantaña kachkan pero masta paltata tarpuchkanku riki. Pero huklawman rantikunapaq hina ya riki. A veces nin qallaykininpiqa mana riki mercadota apurallam tarirunkichu riki. Iskay kimsa watacha riki maskachankiraq mercadota, mercado tariylla tariruyqa uff, chay mercadokunaqa riki sapa killa rantikamuway, sapa semana rantikamuway. Ñuqapas huk productowan yaykurqani huk wata. Hinaptinmi pedido hamukuykurqa sapa semana, sapa killa, sapa iskay kimsa killam tanto, mana haypaqchu kani, natachallaman chayachiq kani. Watantinña. Chaytaq sapallayqa atiymanchu, achka runa chay riki qam ruruchiwaq chunkataq qam huknin chunkata qam huk chunkata chayna hukninakuykuspaqa kay mercadota manteneruswanmi nispa riki piensaq kani pero mana chaykunaman lograqchu kanchik riki, pero kunan isusiqa kachkanña riki más mercado puntataqa más sasa más kay karqa mercadokuna pero kunanqa riki más facilña kay megapuerto Chancay nisqan uff. Imapas imapas ruruchinallamantaña. Imapas wawqillaykuna pallaykuna. Así que animo wawqillaykuna imapaq kayta qhawarichkanchik qamkunata animamunaypaq ya. Tal vez Prom Perú Chinaman rantikuchkanku, Rusiaman rantikuchkanku. Entonces, animakusunchik ya lliw riki, quizás primeronpiq manapas mercadota tarisunraqchu, pero poco a poco haypaykuspaqa riki ruruchinallamantaña kanqa, pero mana sapa sapaq atisunchu, sino en comunidad, en cooperativismo, huk mayorista riki huñuptin chaynintakama riki, bien. Wakinqa riki todo intermediariollam riki huñumunku kaylawmanta waklawmanta, uff, rantichakunku riki ima productokunatapas. A ver, chayñataq riki chaynañataq a ver chaykamallachusmi kay rimariyninchik. Kaychatawan rimachaykusunchik, tantallamantaña rimachaykusunchik, tantachata rimachaykusunchik, a ver. Perú es Perú si wawqillaykuna pallaykuna miski miski tantayuq. Y Francia. Franciatam niqku riki tantan miski miski nispa puntataqa. Franciatam allinta churaqku riki puntaman. Kunanmi antes kayna yanukuqninchikkuna, horneronchikkuna, tayta Gastón Acurio principalmente kay mikuyninchikta alli allinta promocionarunku puntataqa comida peruana nisqa manam ancha riqsisqachu karqa riki, masqa riki chay comida francés, comida italiano, comida japonés, chayna mikuykunam kaq riki, mercadopipas riki, chay hatun restaurante, especial restaurante chaykunapis chay mikunaqa riki. Imata mikunqa huk mikuchaykuna kaq riki, vamos a comer una comida francesa nispaqa riki. Tantachap kas imachap kaspapas mikuchaykuspa qarituchakuqku riki, a veces ñuqa chay mikuykunata mikuchaykuni, chay principalmente pitukunchikkuna riki. Ñuqanchik chakra runaqa ni chaytapas cuenta tukunchikchu, ni wawa tantata allinta mikuchkaspapas riki, ni riqsinkuchu paykuna wawa tantallatapas. Pero en fin riki, podría ser de exportación esto wawa tanta. Pero concursoman yaykuykurun kay yachasqanchik hina Taste Atlas, Taste Atlasmanta watan watan rimani mikuyninchikmanta hasta pollo a la brasa, no sé imakunamantanchik rimarunchikpas, carapulca, pollo a la brasa, pachamanka, no sé, tanto tanto mikuykunata allintañan kay Taste Atlas, huk portal gastronómico mundial, a nivel mundial ya mana kay Perú llapachu riki, pikuna chay dueñomis kakun kaypaqa. Nanapaqpas kayqa kay talmanmi pertenecen ninapaqpas, son empresas internacionales. ¿Ya? paykuna qawanku lliwchata a nivel mundial paykuna qawanku. Chay Taste al Atlas kunanqa tantanchikta hatunchaykun Francia tantatawan. Chaysi nichkan riki, el pan más rico del mundo es del Perú y de Francia. Mallay, mama miski miski tantas ñuqanchikpa ari. Qayninpalla qhawarichkarqani tantakunata, tantakuna ruwanallamantaña, yachanallamantaña. Ñuqanchikqa únicoqa yachanchik chay trigo harina levadurawan o imapas chay condimentonchankunam porque wawa tanta ruwakun riki, chay ruwayllata rikaw. Pero rurawaqmi de harina de papa, rurawaqmi de harina de arroz, rurawaqmi harina de yuca, rurawaqmi harina de camote, rurawaqmi tukuymanta kay ñuqanchikpaqa chay siete semillasninchikuna chaymantapas ruraswanmi. Calabaza, zapallo, hawinka, uf, imamantapas ruraswanmi, solo que yachana rurayta, yachana wawqillaykuna pallaykuna. Ruraswanmi tantata, ruraswanmi chay rellenitos ninkuchu chaynakunata rikaw tipo budincitos, pudincitos, no sé, ima sutiyuqkuna kakunpas tantos ruraykuna, uf, tantallaqa riki wawqillaykuna pallaykuna. Wakiqkuna yachanku huk clase tantakuna rurayta, por ejemplo, Cuscolaman, Cuscolaman chay chuta nisqanku ruranku. Ñuqanchikpa lamañataq wawa tanta rika, wawa tanta promocionapas wawa tanta hamuchkanña punchawnin. Y huk lawkunamanpas huk clase tantakuna, ahí están, ayacuchano, no es chaplita, pues chaplita ayacuchano. Chaplachanchikpas de exportación ñam kanan, exportación ñam kanan. A ver si algún panadero se anima a exportar chaplatanta y wawatanta. Ayacuchano. Mayqin tantachatay chay aparurqaku chay concursoman Taste Atlas chayman, Entonces nichkan que ha superado a pan más rico del mundo, ha superado Perú, Francia y Estados Unidos. Estados Unidos allin tantakunata ruranku, ima tantakunata ruwakunkupas. Cada llaqtapa riki tantachakuna kan, yachasqanchikna kay Perú-llapiraq ri, aw. Huantalaman rinki, bueno, Huanta tanta, Ayacucho tanta diferente. Limata rinki, Lima tanta huk clase. Huancayuta rinki, huk clase, Cuscuta rinki, huk clase, aw, miskinpi, saborninpi, dulcenpi, wakiqa más kachiyuq, wakiqa menos kachiyuq, wakiqa más miskisapacha, wakiqa tumpa qamyachalla, roscachakuna, uf, tukuy riki wawqillaykuna panchallaykuna, rellenito, sin rellenito, enterito, sin enterito, partidito, rajadita, torrejita, uf, en fin, wawqillaykuna, panchallaykuna. Entonces, gracias a Atlas o Taste Atlas. Perú suyunchik tantachanchik hatunchaykun wawqillaykuna pallaykuna. Chaynata riki Colombia, Colombia mejor creación de panadería. Colombiapis allin tantachakunas ruwanku, pan bono. Am pan bono chaysi allin tanta, ima chay chay pan bonopis kakun. Entonces, Francia, Perú, Estados Unidos es más rico y colombiano más creativo ninchu ima tantakunata ruwachkanku. Delicioso pan bono originario del Valle del Cauca, anchay Valle del Cauca, chay pan bono riki colombiano riki. Chaypis concursoman yaykuykullan riki, pan bono. Chayna sutin ñuqanchikpa pan francés, ni pan francesqa ni Franciapiq kanpaschu. Yanqa sutillan ñuqapas pensaq kani. Franciapi chika kay tantata mikunku nispa ñuqa mikuraq kani pan francesta. Tin francesta tapuykunki chay Francia llaqtayuq hinatinqa. Mana wakpiqa riqsinikupaschu kay tantataqa ninku. Bueno, cosas y curiosidades wawqillaykuna pallaykuna, cosas y curiosidades. Chaynaqa riki wawqichallay panichallay paqarinkama tutamantakama ya las 10 maña aypaykuchkanchik horanchikwan, ya falta par de minutitos, 5 minutitos exactamente. Ripuchakusaq pasachakusaqñaya ñuqallaywanqa paqarinkamana tutamantakama a ver si tenemos audiencia, si tenemos alguito, sí, gracias. Gracias por su audiencia. Kay programa riki ruwanchik tukuy rikchaq rimaychakunatami que manami puro chismillachu, manami puro chay noticias politiquerellachu, hablamos de política, de costumbre, cultura, llapachanmanta rimanchik, chayna yachasqaña kay programallanchik wawqillaykuna pallaykuna. Kachkan riki huk programakuna, huk radiokunapi, huk imakunapipas chay huk clasekuna qhawanapaq riki, puro chismes, hay también puro farándulas, no sé, imakuna kakunpas. Bueno, nosotros estamos ahí parte cultural wawqillaykuna pallaykuna qhichwa siminchikpi, qhichwa rimachakuyninchikpi, ripukullani pasakullani.